Ay, nako, good morning, good afternoon. Ibalong ha! Iyog-yugulan Mga kabarangay, sa pangalan po ni VP Henry Maceda, ako na po si Dumakaibanan Mardila para po sa itong special coverage para po sa grand opening parade kan Ibalong Festival 2025 Munyang Bungal daw. Nagkagawa na kasubago na yung misa and kung yan nagkakagawa na po ng pag-assemblea at mga mapartisipar, mga tugang hindi po sa Grand Parade, hali po dyan sa St. Raphael Church, pasisiring duman sa Ibalong Park sa Barangay Puro, hindi po sa Legazpi. So, halaba ini. Garo nasa 60 labi na contingent. Ayan po na kasabay po sa parada. So, standby lang po kami dyan. We will give you point by point and blow by blow account sa mga pangyayari po dyan, mga tugang, sa nasa mismong lugar. At the same time, meron din tayo mga posts dyan po sa DCGB News Online Facebook page. Siyempre, kasabay ito po yung Mega Force Patrol. Nakantabay po sa tuya pong palibot dyan sa sina partner Alar Mario, Joshua Bino, Jovan Bien, Angel Musnasa, Karen Ala, saka si Chief Jimmy Nazarita. Sina VP Henry, garo na naman po mga tugang sina Ciara May Liron at saka si Jasmine Baloloy duman po sa Ibalong Park. Kunang talapang rangkada ka mga istorya, hali po dyan sa luwas. Harap mo ta mga pangyayari man dyan, mga tugang sa area ni Chief Jimmy Nazarita, nakalunad sa bagong-bagong mobile. Hilux. Chief Jim, please come in. Hello. Yes, salamat Director Mar. Happy Balong. Thank you Lord. Nagsinag na so init kan aldaw tabi Director Mar. Tamang-tama official na pagpon ngunyan kan Ibalong Festival 2025. Ngunyan pigpunan ini sa pagi natural ki banal na misa. And pagkatapos kan banal na misa isinunod na ngunyan nagtutulak na Director Mar ang Ibalong Street Grand Parade and Presentation sa mga oras na ini. Yaon ngunyan halidigdisan starting point sa may St. Raphael Church and nagtulak na yaon na ngunyan diki sa may Piñaranda maagi diki sa Magallanes diretso sa Rotunda Matiko diki sa Alagora Tamaka. Magayuno Pagali dyan sa St. Raphael Church, matuo pasisiring dyan sa Rizal Street, and then maabot dyan sa may sa may pylon, and then mailiko siya pawala para sa Quezon Avenue, and then diretso naman sa may NBI. Yan, diretso na. Sir, excuse, sa DCGP live kita sa ruta sir, sa street parade ko niya, sa mga rage. Embarcadero, pagali dito sa may tapat kan na LCC. Tapos mati ko to NBI. Tapos direkto na sa may Embarcadero. Luma na sa Wangan Park. Very good. Ibalong Park. Ibalong Park. Ibalong Park. Okay, thank you so much. So yan tabi Director Ramar. Si Boy, oto nakapwesto sa may Ayala. Kala Boy sa pwestohan. Digdig, dahil na maka-insert ko garo. Sumobil. Tampa ko na maagi duman sa ibong. Dahil naman, nagtiko na din naman Director Ramar sa may haampangan kami kan establishmento. Kan lang isulit ini. Sa may pinaglabanan, monument, nagtiko din sa may LCC. Diretso na ini duman sa may Embarcadero tabi Director Mar. Roger that. Ayan, sabi ang ruta kan grand opening parade. Kaya ni po na Ibalong festival. So, dahil ini maagi sa may Bancro, kundi dyan ini maagi sa may hampangkan LCC, pasiring duman sa NBI, and then Embarcadero, and then proceed sa Sawangan Park, and then diretso sa Ibalong Park. Duman pa sa inutan yan, sa Barangay Puro matapos.
tabi na Director Marta. Pag-una namin nga ni Boy, duman maagi. So, mali ko pa duman sa ano na po Day naman inagian so monumento kan tulong hero diyan sa may party kan Lapu-Lapu. Day naman diyan nag-agi. Dumana uminagi sa ano. Kami sa may sa may pukot na kayo. Yes, Sa may postal. Tapos katawan, grabing taon na ngunyan dike. Sa gilid kan tinampo. Diro-diretso na matuko na naman kami pawala. Naglalakaw ka ako, actually Director Mar, nasa ino sa parte ako ngunyan, kan parada sa mga oras na ini. Matawong-matawo sa mga oras na ini, nagabuilo man kiraray sa mga tao, dahil pagtamang-tamang kan pagpuon, kan street presentation o parade, nagsaldang man so init kan panan, ruluwasan sa mga tao, tabi Director Mar. Oh, gano'n na. Okay, so, yan, naon dyan sa likuran mo, siyempre nang hinutin dyan, siyempre yung ibalong banner, baka? Tapos, ang nagsunod dyan sa imo, yung Tribo Ligaspinyo Band. Kuhaan ko. Tapos, dyan si Mayor Isam Ismail sa likuran mo. Iyan. Dahil ko pa nahiling, so mga panirinig kan, ibalong festival na naka-inotan, pagkatapos ulit mga man-may Tribo. Tribo, ayan na, Director Mar, at kasurunod na Pag-asa Rawis, nakapugtak TV, chapter, anong group ini, Tres Killion ini, Fraternity, Tribo, Kapitanes. Yan, sa mga kapitan kang barangay. Liga ng mga barangay, Ligaspi chapter, Tribo Kapitanes. Mga kapitan ini, si Tintang mga kapitan ini. Yaon dyan si ABP Green. Si Sai. Si ABP Green, yaon dyan kasabay. Na, pero yaon ito digit. Si Tinta, kasabay. Oli si ABC, Milabal. At kagadan takiminsahe. ABC, nagbabay review. Kaya very happy balong, ABC. Mabuhay live kita sa DCGBC Director Martila. Minisayo po nganyan sa opening Kanibalong Festival. Mabuhay po ang talagang madayon ang resultat. Ininit sa panahon. Pagluwas din do, uminit sa panahon. Dito mga mainit kami. Mainit na ibalong. Ayan na tabi, Director Matt. Thank you so much, ma'am. Ang sunod dyan sa likodan kan ka mga kapitan, yaon dyan sa primerong karakter kan, so tandayag. Ayo. Hello, IPP. Misay. Si Mar din ako. Mar. Yes, sir. Ngayon na kami dito sa may Tonggan DBT. Mm-hmm. And nasa halos 1, 2, 3, nasa ikatulo kaming delegation ng mga barangay captain, liga ng mga barangay sa Ligaspi. Okay. Dahil na very colorful man and hoopang inipagpupun ka na ipalong festival, sumagi kining ibalong parade after kang misa. Nagdinod and makaumahon man double man tao sa mga gilid kasi na po nag-irinig and kami mga barangay captains halos kompleto din kami para diyan sige. So unlike kan mga previous na taon nakaposisyon kami ngunyan naka-t-shirt lang kami pero kami putong parang lang ang kasimple ang samuyang participation meeting. Dyan na lang. Ayan. Good luck tabi, IBP. May maray na ito nag-init na. Okay. Mainit daw, Gary. Nakulat ko kami. May hoping magabot naman sa kapuntukan. Baka lamang mag-luya na ang init. Namali po na kami ka nakapulot. Radyo na lang. Ayun. Okay. Sige. Sabi, News Director, Martina Cruz. Bye-bye. Thank you. Thank you very much. Yan. Thank you so much. Si BP Kapitan Jan Barangay Dapdap. Si Tintang Barangay Presente Director Maray. Good afternoon po, Kap. Ibalong Festival Ski Federation, Ligaspi, yan nagsusunod. And Sudakulaon na Si Tandayag yan. Tandayag.
Baboy ramo? Tandayag. Tandayag gini? Ayan, tandayag yan. Ako lang may mga anduan tingon nyapat. Wala yan. Takuan ta ki video. Ayan. An kinagayong patikaan ko niyan, an linunadan ninda, ATV. Oo. Mga nakalunod sa ATV. Hello, sir. Ano nakakarga mo tandayag? Tandayag iyo, tandayag. So yan tabi, Director Mar, magayon na ng mga presentasyon sa ngunyan. And ipasa ko na sa ibang pagkiriba tabi, Director Mar. Ali digdi sa may haranina sa tapat ako kan DBP, Bureau and Bureau of Custom. Kimi na salita di si GB News. Thank you very much, Chief Jim. Ali po dyan sa inutan na parte mga tugang kan Grand Parade para po sa Ibalong Festival Grand Opening. And then, siyempre, ito po, nainot na so primerong karakter mga tugang kang Ibalong. Ito po na Tandayag. Yan yung, yung baboy ramo. Ayan po, so ruminaot duman sa mga pananom na apay o taro o natong ni Baltog. Kaya ginadan niya ito sa pagipukan sa iyasan ng kamot. Ayan, primerong kanyan, inkontrada yan. Bueno, tulatan ng istorya. Nasa linya si Baby Angel Mostaza. Baby Angel, let's come in. Yes, go ahead. Yes, good morning, good evening, sir. Good afternoon, Sir Mar. Good afternoon sa mga parantabay. Happy Ibalong Festival. Iyaw na ko ni Sir Mar sa lokasyon ko sa may Sawangan Park sa barangay 57 Legazpi City, barangay Dapdap, kung saan nagpuuna, Sir Mar, na magpwesto itong man iba-ibang mga edad, mga spectators rin sa kahalapaan sa Sawangan Park sa barangay Dapdap bilang paghanap naman in marhay na pwesto para sa pag-agi kaining Ibalong Grand Opening Parade. Sa ngunyan, Sir Marigis, sa kuyang posisyon, nakaantabay na po ang mga personahe sa mga miyembros kan konseho kan barangay Dapdap sa pangyanat man ni Kapitan EVP Glenn J. Barcelon, niya uligyan sa iyang mga miyembros kan konseho. Nakaantabay ni Sir Mar, may mga nakalatag digding tubig para duman sa mga nagpartisipar sa parada na kaipuhan, may medic digding nakaantabay just in case kaipuhan ninda hilingon, kumustahon ang sitwasyon kan side ng salud. Naka-posisyon naman ni Sir Mar ang mga personahe halis sa Public Safety Office kan Legazpi. May mga personahe man nakaantabay halis sa Bureau of Fire Protection Legazpi just in case kaipuhan nina asistensya kung may emerhensya. May mga personahe man halis sa Legazpi City Police Station. Ang pigalauman ngunyan, Sir Mar, kan tao itong mga eskwelahan asin halis sa mga pribado asin pampubliko na mga partisipar digdi itong mga empleyado kan lokal na gobyerno halis sa man iba-ibang mga departamento dyan sa LGU Legazpi. Nakatalaan man na magpartisipar dyan, Sir Mar, itong mga representante kan mga man iba-ibang ahensya kan gobyerno halis dyan sa regional center site sa barangay Rawis, Legazpi City, and then itong mga men in uniform. So ngunyan, Sir Mar, mahiling mo digdi sa kuyang lokasyon an makulor asin maugmang pag-aalat ka na mga spectators sa itong mga mahililing kan pagbubukas kaining magayon asin makulor na istorya kan epikong Ibalong. Ay, Yes po, Sir Mar. dahil kapag na iniribyan kung siya itong guest artist. Ang sabi, Sir Mar, sana banggi, rocksteady ang May masabay dyan concert. may masabay dyan sa sa ultimong contingent, number 65 contingent, may kasabay dyan na guest artist. Dahil yung garo sumara ito sinter kan tulong hirwi. Ay, di pa ako, Sir Mar, di pa akong chismis na di pa nakaanto, Sir Mar, ang informasyon. Yaw yan sa order of parade. Nasa order of parade dyan. Okay, sige. So, Okay. yun, Sir Mar, as of now, yaw na digdi nagdaragsaan ang mga, bako lang inidigdi mga taga-syudad ng Legazpi, pati na itong sa mga pagtaraning na mga munisipyo sa lugar, nag-aalat, nag-aantabay na mag-abot naman digdi sa Sawangan Park sa barangay 57, barangay Dapdap, itong payo hanggang sa pinakadulo kan ining Ibalong Festival Grand Opening Parade ngunyan po na pagkahapon. Okay, sige. Sir Mar, mga istorya pa rin sa luwas. Happy Ibalong Festival in Mostaza, this is GB News. Thank you very much, Angel. Libat kita kay partner Armario. Partner, allocation, tabi. Location partner kang parada, yaw na digdi approaching na sa palalaog sa Boulevard, pero digdi pa ini sa may arko kan Victory Village sa partner. Nanginginutan ang police patrol kan PNP o PSO I should say na nanginginot digdi yung leading car digdi and sinusundan ini kan
iba pang mga motor. Chairman, Vice Chairman po kan Execom, si City Councilor Alan Ranyola. So, proceeding na kami, palalaog na digdi kami sa may arko sa going to Boulevard area kami, partner, ang payo, kaning ibalong opening grand parade. Thank you so much, Alan Mario. Ali pa kay partner na, lipat kita naman mga tutong kay Joshua James Vino. Joshua James Vino, Joshua, location. Yes, Sir Mar. Good afternoon sa mga Parantabay. Location, ano ako digi sa Atubangan kan Development Bank of the Philippines o DBP. Kung nasa Matawi, Sir Mar, na gilid ka na tinampo, nag-aarabang ka na pag-agi kan mga partisipantes para sa grand opening parade kining Ibalong Festival 2025. Pero ang pinakapigabangan ko dito tabi, Sir Mar, itong tulong guest artist. Sa auditin mo pa ito, pinakalas. Nako ako sa mga pangaran. Ahoy! Si Godfrey Nicolay Murillo, Godfrey Nicolay Murillo. ang Mr. Fitness Supermodel World 2024 first runner-up. Okay. Cheeringman Jayden Fernandez, Jaden Fernandez. Mr. Grand Philippines Culture 2024, Okay. bench model and influencer. Mhm. Cheeringman Sir Mar ang pantulo, si Dave Franco,
Dave Franco. ang Manila Finest Hunk Grand Winner 2023. Eyo, no, de, rimati na. Ano muna kita? Bawas pagkalalaki. Ay! Puro yan maskulado. Ano ba ka? Regma naman dyan sa mga mahilig sa men. Pero halawig pang oras anahalaton sir ma. Iyo, alawid yan. Ika. Pan 65 ito. Pang 65 sintang contingent. Siguro pa nag-agi pa sa naligis sa kuya, mga nasa more or less 15. Ayo ah. Dahil pa nga ni sa mga eskwelahan sa imo nag-agi. Dahil pa. Pero mga ano pa sa mga departamento pa sa nakan City Hall. Mga departments pa sa natabi sir Mar, pero talaga nailing taman full support. Ang iba pang mga ahensya di gobyerno sir Marta, mismong ang regional director kang Civil Service Commission Bicol Aha. ang nagtyaga man sir Mar kan init, naglakaw as nakasumaro digdi sa grand opening parade kan Ibalong Festival 2025. Iyon. Sa ngunyan tabi sir Mar, nagagidigdi na mga malain-lain na departments kan kunyan kan city government of Legazpi matibay sa ibang mga department may bailing piga. Uy, yung perform. may kunya dyan, yaon dyan sinar sa MG sa ano, sa ano yan, sa City Health Office. Iyo baga. Igo sindang choreography. May choreography. Sulit man sir Mar, so mga nagiriling sa gilid kan tinampo, talagang makulor. Kining grand opening parade na Ibalong Festival 2025. Pero naripara ko dyan, Diyos, ano, sumanga kunyang baga, sumanga itong mga karakters kan Ibalong, bako na sa auto na kalunad, o bako na sa iskit na kalunad, nasa ATV na. Ata lang nga ni Sir Marcy, tandayag nakalunad sa Kalunad sa ATV. ATV, pati si orang utang. Iyo baga. Mga innovations baga. Correct. Buda na po promote so negosyong iko katadig di sa Legazpi. Roger on that. Na ATV tabi Sir Mar. Okay. Kaya talagang matawo na gilid dyan sa po Sir Mar. Posibleng makaabot na pinakapayokan na parada dyan sa Ibalong Park. Pero siguro dahil pa makabangahan na makatangod digdi sa may DBP talagang halaba tabi Sir Mar na linya kan mga partisipantes. Kumbaga opening pa lang ini, signal pa lang na talagang magiging makulor na Ibalong Festival 2025 bunya na taon digdi sa Legazpi City. Roger on that. Kaya tabi Sir Mar, ipasa ko naman sa ilang mga pag-iriba live digdi sa syudad, Joshua Bino, DCTV. Thank you very much, Joshua. Ali po kay Joshua Lipat na taga Bunso. Karen Ala, nasa linya man. Karen. Location, Karen. Sabi, Direct Mar, ang sa kuya man na magiging lokasyon sa paradang ini, digdi sa may parking tulay kan Sawangan Park o sa madaling sabi, maantabay kita sa area na ini, pagiring sa pababa na partikong tulay. Hello, Kung Jen. sain arabang-abang naman, ang mga spectators, mga residentes digdi, sa paghiling kaining Ibalong Festival 2025 Grand Opening Foot Parade. Ang sitwasyon, bako pa man kadakulan ang tao na nag-arabang sa sakuyang pwesto, considering na mainit-init pa. Halagad na observer ko na may mga nagsusponsor na key water station, may medics team, arog ka na barangay dap-dap na may water station sa may pagkatapos kan City Engineering Office. Igwamanin Sarong Fraternity na nag-sponsor kay water station asin may nakaabang man na Sarong First Aid Team pagkatapos ka ini. Pag-abot naman digdi sa Tinampo, approaching the Ibalong Park mismo, talinakaw man yato ini, yaon digdi nagtitelefon agad na dakul-dakul na tao, ta medyo may limpoy-limpoy, dakulan kaya ang mga palm trees, asin coconut trees. Day ka man hindi mo magugutom, pa may mga nagtitiling daman kay mga karakanon, ngunyan, una ako approaching the stage, natatanaw ko na padakol ang tao, talagang naglilimpoy na, pasiring mismo duman, sa ampangkan Ibalong Park, pati stage. Actually, natatanaw ko sa ibang mga opisyalis kan City Government of Legazpi, may mga magkapirang department heads na natatanaw kita na nagdaraya na, nag-ilinot na. Kasi in-interview ko, sabi ninda, di kaya ninda kaya maglasaw na huruhalawi, considering na mainit ang panahon, o medyo distansya sa inda. Pero as of ngunyan tabi and Dimar, 3:35 p.m.,
di pa natatanaw digdi sa sakuyang lokasyon ana payukan parada pero patagos kitang maantabay sagpud na bumaba ini pasiring digdi sa mismong katapusan kan parada digdi sa may Ibalong Park. Roger. Yan Tapi and Timar ana dagdag na istorya digdi sa luwas para sa Ibalong Festival Grand Opening Parade Karen Ala din sa GV News. Thank you very much, Karen. So yan po tabi, mga tugang. Ang sa tuya po ng mga pag-iriba. In connection po yan kan pag-antabay sa Ibalong Festival Grand Opening Parade na pinagpo na po tabi. And ngayon na sinda sa may party kan Embarcadero. Ha? And going na yan, mga tugang dyan sa may party kan Sawangan Park and then dire-diretso yan duman sa Ibalong Park. So yan po tabi. Iba so inagianinda from St. Raphael Church. Nagtuo mga tugang dyan sa ano yan sa may sa may Good Luck and then nagdiretso mga tugang sa Rizal Street wala pasiring po dyan sa may Battle of Legazpi Monument and then Quezon Avenue and diretso na po duman mga tugang nag-agi sa may post office and then diretso mga tugang sa may NBI, NFA and then duman mga tugang sa Embarcadero. Okay, bueno, balikan ta mga tugang mga pagriban. Jomar Bien na sa linya. Paring Jomar, please come in. Paring Mar, location ko digdi sa Kapuntukan Hills. So sa may ano ba ni marker kang Rotary Roger. na Legazpi City. Mhm. Kay pamandig di sa parada pero ang tao nagpo na mag-arabutan sa lugar na ini. Kaso bago dahil masyado nag-aaragi lang ang tao digdi nag-aaragi pasiring sa may parte kan Sawangan tama initong patermonya na naglimpoy. Mhm. Ito iba na nag-ralkaw pasiring sa Sawangan nag-harapit na digdi may mga nagturtarambay na sa may gilid kan na pier digdi sa may seawall para maghalat kan pag-agi kan parada Iguaman digding water station so LCWD ata ito. Ayan, LCWD. Mhm. Legazpi City Water District. May water station na binuktak digdi para sa gustong mag-irinom na tubig. Pero pwede sinda digdi. Water station ba yan eh? Wala pa kang tubig na nahiling. Pero iguana may mga ano na sinda. Iguana may mga tubig naman pa lang sa water station na digdi. Ang tao, ang style na parigpiyo, paring sige ang arabot, pero lapwasin da. Mhm. Ang direction pasiring naman sa may partikan Sawangan. Madiretso duman sa Ibalong Park sa inutang pangan Sawangan. Roger. Duman ang tapos. Duman na dumaharalat kan parada sa mga oras na ini dahil pa dahil ko aram kung sa'yo na parte na so parada ko nagpuna. Pero as of this time na Nagpo na. Yaw na dyan sa may lampas ang Embarcadero. Madali na sa imo. Paharani na din. Parani na. Ang Embarcadero, yun na. Duang kurbada naman sa nanyaw na yun sa imo. Di yun na. Duang kurbada, wala to bagang kurbada, wala to. Duang kurbada. Roger, pagka-kurbada sa totoo, yaw na ko. Yan ako nagalat sa kurbada sa totoo. Karuman ang paharani na. Na may mga nagkairinok na rin bihikulo na burukas ang hood sa likod sa mga mga SUV, mga cameraman ang nasa likod. Sabi yun, nainot sinda sa parade, sige na nindaan pitik. Basta ang primerong mailing mo ng ganyan, so banner kang ibalong banner, yan ang mailing mo dyan. Roger, tayo pa nataraw pa rin. Yeah. Okay. Pag kuminurbadan, mahilig ko na. Roger na. Okay. Pigabantayan ta sa lugar ini, location ko digdiyan sa Kapuntukan Hills. Okay. Jomar Bian, DCG. Thank you very much, Jomar, from Kapuntukan Hills. Mga tugang, nagalat kung magbutuan na duman sa iya pong area. So, mga ibalong banners. So, nasa inutan. Bueno, kunin natin ang report. Ali po lang kay Jimmy na salita. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, sa Director Mar, nasa inutan ang gada ko, sa payo ng gada ko kaning parada, sa mga oras na ni, pero wag ko sumubil na lunadan ta. Nasa, kuwan ako, Pisa? nasa, lunadan ako kan piso, mobile sa mga oras na ini. Kami nasa inutan ang gad. And yaon kami nakatangod, nakaliko na kami, sa likodan kami kaning Embarcadero sa mga oras na ini. Maluya man lang an sa moyang dalagan ka minsan nagtataga Borobarayli ining
mga nasa likodan mi, kaya medyo na delay ba ko diretso, nagtataga pundo, nasa tangod kami anong opisina ini. LTO? LTO, nasa LTO. likodan ko kami kan na LTO, kasarabay ko digdian mga PSO personnel sa paginginot ni Sir Octavio Rivero. Si Sir Rivero ako, Octavio Rivero, to nasa motorsiklo, kami nasa inutan sa mga oras na ini. Narani na kami doon dyan sa location ni Pading Jomar, Kapuntukan, and ayaw talaga, ayaw na mahiling ang Ibalong Festival 2025 Grand Opening Parade banner iyo ang matatanaw kung nasa harayo pa kung nasa harayo kang distansya sa payo kaining parada tabi direktor sa mga oras na ini. Roger. So yan ang unahan. So ito yung mga dagdag na informasyon na kapirang minuto na lang maabot na kami dyan sa may Balong Park o kaya sa Wangan na Park kung saan mga pagiriban niya ito na ma-cover kani sa tuya sa Facebook, social media, yaraw na sa Chief Bunjing naka-preparar na tabi Director Mal. Roger that. Yan ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much sa Chief Jim. Nagali kay Chief Jim. Pasiranda ang likod. Nakasunod lang sa iya sa orinutan o sa likodan. Partner Alar Mario. Partner, please come in, partner. Duro diretso na tabi partner an flow kan parada riparo ta na kadaklan kan mga nagpartisipar mga tao. Puro ko yan, puro yan. Walang baki karakter. Ano man sana dyan, ang characters dyan na primero yung tandayag. Ang dayag. Susundan yan kan orang-utang, tapos may sarimaw, and then oryol. Yung masana yan. Day ko pa nahiling so Sarimaw tapos Oriol. Pero si... So, oryol, ang oryol, saod dyan pa. Saud dyan kayo. Saud dyan pa. Oo, nahiling ko si... Basta sa tandayag, nahiling mo na sa tandayag. Nagagi na digdi sa location ko. Yan ako Yeah. sa may atumangan kan Victory Village. And uminagi naman so iba-ibang department kan City Hall sa mga taga-market. Si sa City Veterinarian Dr. Manny. The Manny is po na. Sa mga pagiriba. Igwa sindaki model sa inutan ta igwa ki pick up sa inutan ni na Sir Manny. Ang model nila naman sa pick up si Bulaklak. Ang yari. Napick up si Bulaklak. O extra naman si Bulaklak kaya nakakuha kilo na daan sa pick up. Kaya sa inutan si nila Sir Manny, bongga ini si Bulaklak talaga. At least nakaka-dagdag man sa kaugmahan kan mga participants ko niya na hapon at mga spectators na nakadakol ko niya tabi partner. Digdi sa location ko sa may Victory Village area. O ni, mga taga City Health, gulping participants sa City Health ha. Gulpi pala sindang staff na nagsarabay digdi. Imagine, baka mga BHW ba na iba kan talagang nakulong sinda tabi partner na nag-buro barayli. Pero doon diretso mangyari ang flow and huli na. So ibang mga characters, I think yun na ini so baka yun na ini sa mga gwapuhon baga ining model mga model sa ini baka yun na sa mga artista. Anyway, diretso tabi ang flow kan parada and digdingon yan yaw na yan sa may Victory Village area nahiling katabi na mga partisipante sa momentong ini. So, abangan iba pa dyan sa may na parte parlamento si Taong Cruz ay papagiriban naman sa inutan tabi partner. Thank you very much sa partneral. Yan po tabi. Ang sa tuya po ng mga pagiriba, fresh salvo ka mga pangyayari po dyan sa tuya pong palipot habang nagdadalagan po ang parade. Ining Ibalong Festival Grand Opening Parade. So, ako na duman mga tugang sa may party kang Land Transportation Office dyan po sa may Embarcadero. Yung pong pinakang payo. Okay? Bueno, balikan tayo mga tugang si Pading Jomar Bien. Padi, natanaw mo na? O na pa din, nasa tagod na kaining so rotary marker. So, mobile kang LTO, traffic enforcer, Kaligas City. Oh. So, pinaka-printer. Ayaw pa sana. So, PSO? Sa PSO na pero so sa may nadadangog na ako doon sa Purda kaya natanaw rin di sa napwestuhan ko. Oo.
Si Pating Jimmy bagay ni nasa Ayun na, ibabaw. ayun nga, ayun sa inutan. Ayun nasa inutan, si Paring Jimmy. Pating Jimmy, wala Kinuma- sa ibabaw ka ki- kanina, ka, pick up ka, Kinumander ano sa ka. piso. Hmm. Ano, si Piso, yung commander kan Piso, si Pating Jimmy. Sa bali, nakalunad sa likod kan pick up kan PSO, si Pating Jimmy, tapos garo tulong cameraman, Mhm. garo may control kan drone, then may duwang cameraman. So, ano yan ang kasatangot ko, so, yan, kung sinanang, yan. Tapos ang nakasunod sa iya, sa duwang motorsiklo, pero may suminingit na sarong Nissan na SUV, Dr. So, siguro wala kulong ini duman. Kulong, pinaluwas na, pinainot ka. Okay, nakalusot na sor, nagkabanti na Paringmar, Mhm. nagkabanti na, lapos na dito sa mobile, dan so lapos na dito sa Rotary, nakasunod din yung nakamotorsiklo. Then, kunin na so streamer, kan Ibalong Festival 2025 Grand Opening Parade na bitbit ni kan mga empleyado kayo din ni Colonel dito na nagpaka-dark blue na sulot na shirt. Then sa iba may mga bitbit na may mga natutupo na mga streamer, Ibalong Festival, mga marka, iba-iba ni Bali sa tulo, iba sa lima, wala ining mga. So ano ba yan? Ano maputya ni Paring Mar? So streamer na may tugod, pero may aurora sa natataruhan. Ah, Ayan ang basta, gamit. apo ninda dyan yung ayun, ibalong banner. Ibalong banner. Mm. Then nakasunod na mga musikero, Yan, yung Tribo Ligaspinyo Band. Tribu medyo bad, pinangingirutan ni Kiduwang na may bitbit na trumpet, ang saro, bitbit na saxophone. Mhm. Pinakainok na rin niya ang ikaduwang linya sa mga xylophone. Ito bagang so pigbabaduran, pangani na magtugtog, Oho. na garo mga piano, so nakating, ang tugtog. Mhm. Then nakasunod ditong sa mga drums na so paglagat ng banang ganato rin, man nga nita binar ko pagtangod sa kuya. Kumakusugon din eh. Then, na, nagsunod na sa mga barangay, sa mga opisyales kang syudad, si Mayor, tapos si Sana, ano yung sa mga kagawad, Mhm. si James Calisen, nahiling kumanig din. Sinda na nakaprintera, hindi na sa primerong grupo. Then, nagsusunod sa Inda, sarong sa ano ni, Balsa. Balsa. Yaon din Na may nakalunad. layag. Yaon din nakalunad si Kung Pido Buda si Mayor Isam. Wala. Wala na, naglusan na gano'n. Wala. Naglakaw na. Naglakaw na gano'n. Naglakaw na. Dahil kung nahilig si Kung Pido, Mhm. baka na ayaw sa may partiklikon. So, naglakaw na lang, buminaba na sa Balsa Sudua. Ang balsang ini, marita ba kung maukol? Steady ho ng dalagan. Pero makaskas ang dalagan maski sulayag niya natiplok. Then, Tribo Capitanes kan syudad. Nga. Ayan na nagsunod, mga punong barangay kan syudad na ngayon na sarong multicab, then sa sound system yan. Then, si Manay Mila, ayun, nagiginotik din. Siyempre. Sige, ayaw. Siya bagaan kunyan. Siya ang majorit kan mga kapitan. Roger, pasurod-surod na, dakol, primero, nagpakayelo sinda, so sarong grupo ng kapitan, so mga opisyalis atay, then so, sarong grupo, nagpaka-light blue na, sunod na ini, then after kan mga punong barangay, yung SK Federation kan Legazpi City. Mhm. Gabot sinda, ano din sa tangod kan Kapuntungan Hills. Then nagsunod ang barangay, barangay 51, barangay 51, Legazpi City. Yan. Pasunod-sunod ini, ano ini nagsunod, opisina ini, dahil ko napasang maray.
sa pero regional office ini na nagsabay. Mhm. Di ko lang na nabasa dahil di pa ko lang. Then unin na so Baka civil service. baka yun. Basta kayo. ano nagsunod diyan? Ano nailing mo na diyan? Unin na so si Damula anong si Sene. So Si Tandayag. baboy na mo. Oo, si Tandayag. Oo, nag-agi na. Tandayag. Hmm. Unin na si Tandayag nag-agi. Naghihiro pala ng payok kayo niya, hindi buhay. Nagtatango-tango. Pero nagsasabayan sa pagmanibila kang ETV na iruman. Roger, pero nagtatanyog. Mga nagtatanyog, sige man ang talo-talo kang payo. Then, nagpakainom ng mga empleyado na ini kan civil service commission. Then, mayor's office, suminunod, makaskasandalagan na pading mar, anas anas may mga putong ba yung apot gani? So, kayo baga na, Yes. daro mga, iyan ang mga sulog tinda, and siguro, so, pasurunod sa yan na, Legazpi City Youth Development Division, City Anti-Drug Abuse Council, nagireligan dito biglang umininit, nagbaralyuhan din sa totoo, tangani na magpa-uraw. Ayan. So, ilikot yan ang na siguro tangani na tawan-taman kay pagkakataon na may describe duman sa inutan, ubod na sa udyang pagkamparada. Roger that. Jomar Bian, DCQB. Thank you very much, Maring Jomar. Mga tukang lipat kita kay Joshua James Bino. Ayaw pa dyan sa may party kang, si Joshua? Sa may Quezon Avenue Extension. ano ba? Pasirin sa may DBP. Yan, Joshua, good morning. Ay, good afternoon. Please come in. Yes, good afternoon, Graray Tabi, Sir Mar. Good afternoon sa mga parantabay. Ano na niya dyan sa imo? Mga eskwela ka na? Ang yaw na digdi, madali na mag-abot sa mga eskwelahan. Ay, wala ba talaga, no? Wala ba, Sir Mar? So, payo, ito pa sana duman? Yaw pa dyan. So, anong departamento niya dyan? Ayaw kaya sa mga nag-costume pang mga characters. Nag-costume pa. Dahil ko tama tanaw. So, kunyan, sa mga eskwelahan Tabi, Sir Mar. Nag-agi na dyan so urang utang. Nag-agi na. Ayun, kasunod yan kan tao gama. Yan, okay? Dahil ko lang masiguro, Sir Mar, kung ngunyan sa 9 taon o kung mga nag-agi igwana. Pero sa nareparo niya to, Sir Mar. Na? So, community kan mga katugagan niya tong Muslim, nagsaway, Sir Mar, Iyo. sa grand opening parade ngunyan na Ibalong Festival 2025. Nagsabay sinda sa parada ngunyan na pagkabon. Yan, yun yung Albay Muslim Women's Association. Tama katabi, Sir Mar. Duwang grupo ini tabi, Sir Mar. May grupo nin mga kababaihan and nagpahayag manin suporta sa grupo manin mga kalalakihan. Yan, Albay Muslim Community and Leaders Association. Roger to tabi, Sir Mar. Ini so saro man sa nahiling talaga niya to. And may dakulang banner nga ni Sindang Bitbit na sinda pinag-susuportaran ana kondukta ka na Ibalong Festival 2025. And sa ngunyan tabi, Sir Mar, sa sakuyang kinamumugtakan, digdi sa may tangod ka na Development Bank of the Philippines, habang nag-aloy mas naghihibog na tao, Sir Mar, sa gilid sa na tinampo, mantang lalo man nagkukusog, na pokpok kan tambol, kan mga drawers, dami na kusog man na pihit kan na trumpa. Tabi, Sir Mar, kan ano nga po dyan So, Arinan. sabi kan mga kiturotot. Tuturutot. Trombone. Yan, tabi, Sir Mar. Kaya talagang magma. Di, kung nagagawin na sa imo sa Muslim community, masunod dyan, DepEd Public Schools na. DepEd Public Schools. Roger, tabi, Sir Mar. Talagang halawa. Sir Mar, na linya ka na parada. Sakul na nagpartisipar. And nakasumaro sa parada giningon niya na pagkahapon, kaya makulor na kahalabanan ni Sir Mar magpuhon sa Piñaranda Street, sagkod sa naglaog sa Quezon Avenue, and tinampo ng ini sa may tangod sa Development Bank of the Philippines, sundo na pasiring dyan sa Legazpi City Boulevard. Kaya talagang ang mga tao mas lalo naghibog sa gilid ka na tinampo tabi, Sir Mar.
lalo siguro tigabangan kayo tutulong mga may surahon na sunod sa kuya. May surahon kaya pero sunod ka na sa ko. Oo. Anyway, Sir Mar, yan muna na sitwasyon. Digis na kuya kinamumugtakan, Joshua Bino, DCTV. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, malapit na mag-alas 4 ha. Kunin natin mga tugang si Angel Mustasa. Angel, plus kami na Angel. Yes, maray na pagkahapon, Sir Mar. Yaw na di kinakaaginan sa kuyang lokasyon sa Sawangan, Legazpi City. Primerong parte kay ining ibalong grand opening parade o inyong nag-aginan din sa kuya, Sir Mar, din the Congressman Pedro Garbina kan ako Bicol Party List si Mayor Hilsham Ismail bilog na konseyo kan sanggunian panglungsod kan Legazpi. And then sa kuyang unyan, Sir Mar, na nasa Tribo Capitanes headed by Liga ng mga Barangay President Mama Mila Balcaybanan, si Vice President Attorney Amorex Ranias. Sa sinakasunod sa inda, yun na po ining mga federasyon kan sanggunian kabataan kan Legazpi headed by ex-official member Kulas Garbina. Sunod ni Sir Mar Council, Konseho kan Barangay Buyuan, nakasunod manigdian mga nakaputong na mga personahes kang Department of Education Bicol headed by Regional Director Gilbert Sadsad. Nakasunod na ni Sir Mar si Tandayag. Nagagagits ko naman Sir Mar, nakasakay pala ni iningon yan sa ATV. And sa ngunyan, Sir Mar, mahiling mulig din sa kuyang lokasyon na habang naghahaloy, habang mas nagrarani itong sa mga delegados na kaibahan sa opening parade, mas nagdadakol itong sa mga spectators sa gilid kan mga tinampo dahilan ta once a year bagay ni pigigibong ibalong festival asin mahiling taan magayon, makulor asin maug mga istorya kan epikong ibalong digdi sa syudad kan Legazpi. Okay. As of now, Sir Mar, nakaagi na sa kuya digdi itong mga opisyal, mga personahe sa lokal na gobyerno kan Legazpi. And then sa ngunyan, yaon digdi nag-agi sa kuya ang apangan mga empleyado na ini, Sir Mar, kan Mayor's Office. Okay. Lundan na po ini kan City Youth Development Office, ang City's Anti-Drug Abuse Council, ang Department of Interior and Local Government Legazpi, sa panganat niya ni Mama Edith Bastinias. Kan maniyan, Sir Mar, kan mga empleyado kan Albay Public Market. Okay. Maray na pagkaaga kay Mama Zinky. Regards daw po, Sir Mar, sa Imos. And then Office of the Resettlement, Housing and Community Development. And then itong Office of the City Auditor. And then sa ngunyan, Sir Mar, nagpapadagos ito. Medyo paborable ang panahon ngunyan, Sir Mar. Tadigdi sa mga Okay. pigaagihan ninda. Medyo malumlum na po ang area. Ayun, no. Di, garo, ready naman duman si na Chief Ramir. Mahiwalay na kita. Oo, magaling na kita, Sir Mar. And yun naman yan, Sir Mar, ang mga pangyayari pa dito. Ito ako naman duman kay Karen. For sure, nakabot na siya duman primerong parte kay ining Grand Ibalong parade. Ayan, Ito, Mustaza, this is TV News. Ayan, reserve na nila yan, mga pag-iribang. Salamat na maray, ha. Mayroon tayong program for alas 4, 3D sa GB, no? So, iwalay na tayo mga tugang sa special coverage. Pero yung po tabi so this GB News on Facebook page. Duman na po kita matutok naman para po sa mga tagbahan-tabay na to. Salamat po maray. Thank you. Bye-bye. At serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba?